MAC barim Robinson Kro arong chevoitanglo. Dhansiri constituency arat mesen iksi patovar kelongji aphan KAAC kachari CEM Tuliram Ronghang aphan ning kachethe. Den arong Lijang akulat along kesoi keret lapen bipan bijon kibu pen ale kachepalong. Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. MAC barim Robinson Kro arong kachevoi aphuthak KAAC CEM Tuliram Ronghang pen chenglok penang an kethe keding atum ningduk chepiponsi akarjong chomreng me kaparap thekji aphan Arnam ahirjume hangpi rinti. Karlitang MAC barim Robinson Kro alangli ke kedamtang ningkan 1961 aningkan Jakhong achiklo niphai 14 arnisi pirthe nanghachelo. Alangli ningkan 1979 aningkan ASDC asong along Hemprek apharman sai keklemdun pangchengsi halaso ahut MDC chepamandunlo. Lasonsi kedamtang ningkan 2012 aningkan setame Lumbajong constituency along PAPA asong pen arjapdunsi MAC chepamandun thulo. Karlitang Robinson Kro alangli ke kaparisobom apor ahut ta khei longri kapamesenji asai keklem aning kehang parpik abangphu. Laso ajok alangli ke kedamtang ningkan 1973 pen 74 aningkan Diphu Government College akongchunbang ta manlo. Lasonsi ningkan 1974 pen 75 aningkan an KSA akongchunbang setame nangmanlo. Alangli aning angthin akeso kacholonglok pen arong chevoijui aphi achor Jacinta Ekka, asopi Rasika Kropi lapen asopo Langming Kro atum aphan chepamodekanglo. Rosan Hanse report, Karbi Anglong Live. Dhansiri constituency angkang jasemet Daldali pen Dhansiri, Rongapahar, Nagaon Bosti, Dimapur kacheleng atovar nonpu anta kemesen atovar kavedet ajok rat atum iksi atovar chelengdun longlelang. Diphu pen kilometer 9 kep ajak kahelo Doldoli ahavar along sorkar pen nonpu anta kemesen atovar kaselamdam kavedet ajok rat atum kaike amat ta arlong vangprok atovarsi cheleng nangbomlang. Non MLA kilik aphrang jong Diphu pen nangselamlo. Bonta Doldoli Rongmili pen Lakha 2 Desoi Rongpi abangke kedamtang 2015 lapen 16 aningkan ahut paver block atovar kilometer 2 an selamponlo. Bonta Lakha 2 Desoi Rongpi arong pen Monsing Timung arong an kilometer 2 adak abangke nonpu ta nangkaselam kavedet ajok rat atum ningkreng apor aduk tomon lapen barla ahut inghan kangther atovarsi cheleng nangbomlo. Halapu Monsing Timung arong pen Kharia arong anta longle kevai atovar lang. Kharia arong pen ha Nathaniel arong anta iksi atovar pithu-etlo. Seta la tovar keheno kilitnei adim Lakha 2 Desoi Rongpi arong pen Monsing Timung arong Doldoli arat atum abangke mesen atovar kaselam pipedet ajok rat atum ningduk chepaklang. Lasi KAAC kacharibom CEM Tuliram Ronghang aphansi bangso tovar kaselamdamji aphansi tovar cholangbomlo. Lasi ajat setame nelitum arong aphanta mesen atovar nangselam pitha pusi rat atum pen kachiningri padopon. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Den arong ahithi along Karbi traditional akulat kangpupon cheng pulote Lijang akulat henlo. Bangso Lijang akulat kedamtang ningkan 10 pen kesoi keret lapen bipan bijon kibu ason kachojor pen loksi penang anale chepalongponlo. Nomati constituency angkang jasemet Den arong ahithi along abangke Karbi Anglong nihang nijang angbong pen phan 99 abangke Karbi akhei atumsi ahithi along kulat pen anpar beha ahin kapathirponsi ke-onglo. Lason thakthaksi Den arong ahithi along kedamtang ningkan 10 aphrang pen Lijang akulat mate isi Karbi traditional akulat kangpucheng akulatlo. Labangso Lijang akulat along Karbi akhei angbong akenangsot lasonsi hak kengdo, vo-um, anchubak, horchubak, chuhu, khangra, singnam, horhak, phelo bisir pen danglok ason ason akenangsot thedung ajaton anke labangso Lijang akulat alongsi anam jumhek pen longponpo. Lasi klardak alamthe kachiniji aphan Den Arong apherangke Bikrom Teron pen arjupon sinang. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini jung Karbi Anglong Live pen ladak Den Arong ahithi along si dolo. Ladak Den Arong ahithi along edon ahem akulat mate Lijang kulat. Labangso kulat along jasemet ilitum Karbi atum akenangsot ajaton pen chenglok alanglitum labangso traditional labangso akulat si ingpuponlo. Ladak ason ason nanglitum theklonglo, ladak bu-um pen chenglok, bu-um pen chenglok lapen cameraman photo klang pon itu. Hijab pen chenglok la, lahai lo lake chubak, hor chubak pen chenglok. Kaprek kaprek hoton peleng pen chenglok, alanglitum penang an aningkan pen labangso ilitum labangso jutang parengtengji aphan alanglitum labangso kulat ingpuponlo. Ilitum ladak Karbi along ilitum kenangsot ajaton do-an ke alanglitum labangso kulat along si biponlo. Lapen penang an alanglitum labangso bepar behai ahut tame alanglitum aling si biponlo. Lasi ladak ahemphi atum do alanglitum pen le lamthe si arjuponlo na. Ni, metu pensi labangso kulat ingpupon-iklo? Ningkan kep kedo ikpo. Ningkan kep kedo ikpo. Nanglitum lahai hai ahormu mena tong cheselam ponlo ma mate kaprek kaprek adim pen nanglitum lapu hadak pen vanpo ke nangtum ladak? Ajak ke methang si cheselam. Oh, mena si cheselamlo di? La un an ke methang si cheselamlo, lapen ke kadokave mat ke methang ke un-edet mat. Oh, lalo, lalo. Suman ke bang long pen aman. Jo, itum mate ladak abang ke la mena tong labangso kulat ahem kechikimlo ma mate bang boda pini kita dong? Kali hini ke methang si kechikim. Oh. Methang si kechikim. Oh, chiklo jon pen pine pinangji? Pinang la longle aphan. Longle ahem. Oh. Oh. Ante kosonlo la bepar behai ahin nanglitum kosonlo ale chethekdamlo, ningkan kep pen nanglitum ladak penang an chepaduk pen nanglitum nanghem ari chi-o si dak Den Arong ahithi along nanglitum labangso kulat ingpuponlo. Labangso kulat kangpu pen labangso jasemet ilitum laso traditional labangso kulat kangpupon. Ko-ansi bepar behai ahin nanglitum ale chethekdam longlo? Ale do pusi nangtum ta bor-ilo, tame kosonlo ale chethekdam long? Ale kechetheklong ke la ningkan kep angbong ke, ningkan kep an ke pini asap asup avarsai chelonglo. Sitame la non aso sorkar nanglelo pu pen ke ajat ta. Mane arnisi along ta nelitum pharo, ni pharo pharo pen anpar along. Lockdown ajoinelo. Lockdown ajoinelo, anpen ke nelitum ta tangka poisa kave pen aman ajat ta. Labangso traditional akulat kedamtang ningkan kep aphrang ingpudet aphi behai ahin chojor cholang penang an ke ale chepalongponlo. Athema alanglitum amena angbongsi lahaihui hor chubak, chuhu, khangra, singnam, horhak, phelo bisir, hoton beleng an tame amena atumsi kesoi keret lapen kibupon. Alanglitum aning dingjon pen kulat kachubidun pen bepar beha choklem chodam amo ale chepalongpon-iklo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Rongkhang constituency arlo kedo-an polling station isi along pen self help group butung phli atum aphan MP Horen Sing Bey ahin pen kachopangreng avokak akejoi pen keron asai kedengpon. MP Horen Sing Bey aning keme parpik ajok pini Jakhong niphai throksi arni Rongkhang constituency arlo kedo polling station tin along self help group phli atum aphan kachopangreng avokak keronji pura Dolo Nimai Hongjai along labangso asai dengponlo. Sai angdeng ateng MP Horen Sing Bey arideng pensi kedo-an a self help group atum aphan ta jonthom thom avokak ronponlo. Mei along Rongkhang VDC Chairman Dinen Bordoloi, Rongkhang BJP Mondol Committee amaiphu Bimol Timung, Ronjit Teron lapen Mohon Kathar atum pen danglok penang an BJP asong japo atum ta chetongdun rinti. Lapuson apor ahut Karbi Anglong Live aphan MP Horen Sing Bey nangkapachinidun ateng ke, alangli methang jongjung pensi pini Rongkhang constituency angkang kedo polling station tin along pen polling station isi along butung phli a self help group atum aphan jonthom thom hem kachopangreng avokak ronponlo. Lapen pangrumpet 127 a self help group atum aphan ronponlonglo pusi pachinipon. Alangli kaningjepon ateng ke pini kelongdundelang a self help group atum aphan ta puthot keron pachetangponthuji. Lasi kelongdundelang a self help group atum setame ning chepabinangne puta MP Horen Sing Bey Karbi Anglong Live aphan nangpachinidun. Pini dak Rongkhang arlo la self help group atum aphan neli ahin pen okak jonthom thom isi polling station along sarita self help group aphan si select lo. Isi self help group aphan jonthom thom okak ronbomlo non. Lasi total ke 120 self help group aphansi jonthom ponbom kapi pon. Lapen self help group do-olang, lake second phase si pi ponpo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. PWD Bokolia Road Division angkang SOPD scheme pen Mojadar Teron arong pen Nihanglangso adak PWD atovar kaselam amo kevangve thektik aphuthak USU KA asong ning kangsamse chepaklang ponsi bangso atovar kaselam pon pameji aphan pura PWD Bokolia Road Division Executive Engineer aphan pinpur alo kapajirdam. Bokolia PWD Road Division angkang Mojadar Teron arong pen Nihanglangso adak PWD atovar kaselam kesa-oi parpik ajok labangso asai ke-oi asai kedeng along adai kedovek PWD asaikhi atum aphan sodak akangsai piponvek nangji pura USU KA tiripi amei pen PWD Bokolia Road Division Executive Engineer arideng pinpur alo pajirdamlo. Bangso alo along jasemet kejong pon lake rat atum kacheleng kejoi keji aphan pura SOPD scheme pen Langlokso ahavar kilometer 4 ajak kedeng Mojadar Teron pen Nihanglangso adak PWD atovar selam ponlo. Bonta bangso atovar kaselam kesa-oi thektiksi thekdamlong. Assam State PWD asai kam pen aron atang kehok pon ateng pen sai keklem masap uta chetonte. Lasi bangso along thikadar pen PWD asai kam saikhi atum angbong kachepahemsu dokok apotsi lapuson nangkemanlo pusi akoi pipon. Lasi bangso asai kedeng along adai kedo PWD asaikhi atum aphan irui angbong sodak akangsai piponvek nangpo. Kali pulote PWD Bokolia Road Division asai hem kanghap padopon nangkokpo. Lapen kanghap asai kedeng ahut jongsi soluk sodak dokok pulote USU KA asong aphan adai pilongle puta sodak pen kejong padopon. Pinpur alo kepajirdam ahut USU KA tiripi amei amaiphu Bibison Teron, kongchunbang Jintu Hazarika lapen USU KA Bokolia aro amaiphu Subhas Killing atum ta chetonglo. PWD Road Division আণ্ডাৰত মৌজাদাৰ গাঁৱটো ৰিহাংলাংচু গাঁৱত যোনটো 4 কিলোমিটাৰ যোনটো পথ নিৰ্মাণৰ নামত SOPD ফাণ্ডত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ, তাত কিছু চেণ্ড গ্ৰেভেলহে তাত লক্ষ্য কৰিব পাইছিলোঁ কিছু ঠাইত ঠাইত। তাত যেনেধৰণৰ প্ৰজেক্টটো হ'ব লাগে তেনেকুৱা ধৰণত কিন্তু প্ৰজেক্টটো এতিয়ালৈকে হোৱা দেখিবলৈ পোৱা নাই। সেইটো কাৰণে আজি আমি বকলীয়া ৰোড ডিভিজনৰ আণ্ডাৰত যোনটো PWD engineer ডাঙৰীয়াক আমি আজি আকৌ এখন আমি আল্টিমেটাম দিছোঁ। আল্টিমেটামত আমি দাবী উত্থাপন কৰি যে অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত এটা তদন্ত হ'ব লাগে আৰু তদন্ত যদি নহয় তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত উচুকাৰ ইয়াৰ পৰা গণতান্ত্ৰিক যোনটো পধ্যমত থ্ৰুদি যোনটো পইচা যোনটো আত্মসাৎ কৰা যোনটো আমি সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিছোঁ সেইটোৰ ওপৰত আমি তীব্ৰ প্ৰতিবাদ কৰিম বুলি আমি সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ। Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.